acompáñenos a nuestra fogata a asar el malvarisco. Toma tu palo. Gracias. El tuyo. Gracias. El tuyo. Gracias. Y el tuyo. Y el mío. Por favor, que alguien traiga un mamadito. Mamadicos de corazones. Gracias. Thank you. Y todos pueden. Pónganlos en la fogata. Esto muy lejos. Acérquense. No tanto porque se les van a disparar. Tiene que estar bueno. Somos mamicos de corazones. Estaban en su casa, hacer una fogata, Pero con supervisión de los mayores. Y sería bonito compartir con sus amigos. ¿Le puede ayudar a su mamá o su papá? Adiós. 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 Por favor. La todita que la acabaron, agarren. Es la torchumana. La torchumana, bien. Hagamos el ritual para que beba. Sí. Unga, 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 Buga, buga. ¿Y quién va a ser el crucificado? Ella. Ella. Crucifíquenla. Monga, monga que lleva. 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 Basta, hoy necesitamos una alma. La que está unga, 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 unga. Niña, chucho, Nuestros dioses antes pasados sacrificaban a una persona para que el ritual de llover. ¡Acción! Bunga, bunga, bunga. De verdad, ya necesito que falta.